Ayo. Ay. Sayang natin. Ay, sabit. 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 Para masda. Ha? Para masda. Sabit. Lah, nagkuha. Sakit. Sisirin natin, mababaw lang. Sabit. Sabit. Sisit lang natin kasi mababaw lang. Singisin na. Uli. Grouper. Woo! Dami gas-gas. Gas-gas. Pumasok sa bato to. Oh, grabe. Tanggalin mo. Tangkap. Tanggalin mo. Sa tayo ko. Okay. Nasusutok siguro yung buhay ni. Andar na. May kang grouper na. Parang lalabas pa tayo yung tungol. Tungol? Ay. Damage. Ilang buya na? Pangatlo. May dalawang buya ah. Sabon? Tangtang na, tangtang. Sabit na naman.